Bella itu. Hah? Habis tuo bangko itu pulo, tuo bangko katek aku itu. Cah. Sok gampang. Abela nak kemano? Eh, Pak RT. Eh, Pak RT. Kemano, cak cantik? Biaso, Pak RT, nak ke mall, ke Oh, nak ke mall. Ke Mall 16. Cak cindo nian hari ni. Iyolah, iyolah pulo. Ah, Pak RT nak kemano? Oh, Pak RT. Kalau ke belagaknyo make batik. Oh, ya ampun, make sarung putih. Kebeneran Pak RT hari ini nak nagih iuran. Biaso iuran RT. Heeh. Ini Abela sendiri nak kemano? Yo, nak ke pasar, Pak RT. Oh, nak ke pasar. Oh iyo, jangan lupo iuran itu, pucuk iuran RT. Cuman aku tu cak mano, Pak RT? Apo? Aku ni lagi buntu, Pak RT. Oh, ado buntu. Tolong, iya, ngapo? Tolong diijuk kelonggaran aku ni, Pak RT. Longgar macam mano? Ke pasar ado duit itu. Aku ni ke pasar nak ngojek bawang. Oh, nak ngojek bawang. Yo. Berarti dengan tete-tete yang di Pasar 16 itu apo? Iyolah, cak itulah. Ngojek bawang caro dak katek gawe, Pak RT. Aku ni jando, miskin. Ya sudahlah kalau macam itu, kagek Pak RT WA ye. Hah? Ya. Ya, cak dak tahu pulo. Pendek bacoan. Ye, ya sudah. Itu be. Hati-hati, Pak RT. Oke, iya. Ini Pak RT. Masih nak gawe lamo tu lo, tuo bangko katek aku. Arai mesum. Lagak idak. Lah mambu tanah, masih nak gawe lamo. Dasar binatang. Kak, sudah selesai belum, Kak? Kagek, nak kemano kau cepet-cepet? Keluarlah pulo, Kak, cepet, Kak. Ya udah, kau agak kau nak cepet ini, kau jangan ngomong-ngomong aja dulu. Ya, cepet, Kak. No kan, tambah lamo. Kau tu anu kau dulu. Oh. Wah, bentar lagi keluar itu. Jangan kau agak, kau tu diem bae. Oh. Oh. Nah, ini baru sudah. Sudah ya? Kau manggil tadi masih netes itu. Oh iya, aku nak ngomong, Kak. Kenal gak kau sama kakak aku, Kak? Kakak kau? Iya. Ciri-ciri ya? Besak, tinggi, putih dia tu, Kak. Besak. Iya, tinggi, putih. Tinggi. Putih. Heeh, putih. Rambutnya? Agak maju ke pucuk. Maju pucuk. Gigi ya? Maju. Pucuknya. Siapa lah itu, eh? Rambutnya agak maju. Ke pucuk tadi? Iya, ke pucuk, jambul. Ha. Gigi ya, ke pucuk. Di tempat kampung siluman tu ada. Oh, kampung siluman, Kak, eh? Iya. Kalu-kalu kakak kau sana tu. Kak, rewangi, Kak. Nah, kau sudah tadi kau rewangi, kau tak cara galak itu, Pak Im. Ya. Nah, Cak Ayu itu, eh. Nak kemano dio? Eh, Ayu! Eh, sini dulu, Ayu! Nah, demak tahu. Lari aku, eh. Sudah. Oi, Ayu, nak kemano? Hei, sini! Kau ni siang malam begawe terus. Utang kemano bayar 3 bulan kau nunggak? Alangkah putih kulit Mak Taun sekarang ni. Ya iyalah, aku perawatan terus. Oh, bulu kakinyo bleaching di mano, Mak Taun? Di Thailand, sayang. Oh, di Thailand. Iya. Ya ampun, Mak Taun cantik nian sekarang ni. Kayak kamu kayak dekil. Eh, aku dekil, Mak Taun ni. Ya iyalah, beda sama aku. Ya ampun, bulu mato Mak Taun cantik nian. Nanam di mano? Nanam di Hong Kong. Di Hong Kong? Ay, sudahlah, kau ngalih ke penjara aku terus. Mano utang kau 3 bulan belum bayar? Eh, gitu dulu, Mak Taun. Siang malam begawe. Gitu dulu, Mak Taun. Mak Taun masih ingat tak dengan lanang? Yang mano? Bambang. Bambang yang mano? Yang belagak yang itu, nah. Mano belagak-belagak? Oh, ya Allah, itu. Tidak, yang besak tinggi itu. Besak tinggi. Ya Allah. Besak panjang juga. Ya Allah. Itu tipe aku banget. Di mano Bambang sekarang ni? Oh, ado kawan begawe aku. Kau tahu dak nomor WA-nyo dak? Ado, tapi agi ke salam ke, agi ke salam ke be. Aku dak pacak masing-masing. Si tuo ni lah besak. Oh, lah besak. Kemarin kan aku nyicip semalam. Kemarin bulunya kan tipis. Heeh. Nak panjang ke? Nak panjang ke? Tidak tebel dak bulunya? Oh, lebet aku nanamnyo. Ai, dak kado. Iyo. Ini cak mano sekali bebini belum Bambang ni? Belum, dio nungguin Mak Taun tu lah. Nungguin aku lah. Mak Taun berubah jadi Mak Setan. Aku tu sudah 2 tahun, 3 tahun lah menunggu Bambang. Oh, jadi Mak Setan. Mak Taun lagi. Mak Toeng. Balik dulu aku. Nak sama Bambang tak? Nak sama Bambang tak? Ya sudah, aku balik. Ya sudah, hati-hati ya. Bye bye. Muah. Bambang. Ya Allah, aku kangen banget sama Bambang yang ganteng itu. Yang bulu tebel, badan kekeh. Enak banget kalau diranjang. Aduh. Nah, iya, tadi kan si Ayu ada yang lupa apa tadi. Ay, dah, sudah, aku pergi di rumah be lah.